Chun ah Pathian thawngṭha chimnak caan ka ngeih khawh caah Pathian min ka thangṭhat i damnak a kan pek cio i hopaoh mi tampi hna biakinn thiang ah mui kan hmuh hna caah nan dihlak sinah lawmhnak van chim hmasa ka duh. Priscilla pa nih a lunglennak kha a van ṭial ciammam i lunglen tlak si. Zeicahtiah Khrihfabu te hna i thanuam te i khua kan sak ṭi a har lio caan vialte hna mu he ti har ah har lawmh ah lawmh ṭi ti kan van ṭan cuahmah lio ah kan hawile hna nih an van kan kaltak ahcun lung a leng ngai. Khakha Priscilla pa nih a lung in a ṭahnak a ṭialmi kha kei zong nih khual ka tlawnnak ka rak rel i a dang nih khan a hngal ve lomi nih zei am he cutlun na, na lung a len an ti. Le sinain hi ka hmun ah Khrihfabu in a ṭhu dir i caan saupi Pathian a thangṭhat ṭimi caah cun kha bantuk dirhmun kha a hmaanmi si mikip kan caah lunglennak ngaingai si ti zong kha van langhter hmasa ka duh i hika hmun ah khuasa i hiti tein Bawipa thi le sa ai hrawmṭimi hna nih cun thlarau ah pakhat, Khrih ah pumkhat, Pathian ah pumkhat kan sinak kha langhter peng kan i zuam lai i thla zong i campiak peng hna si ti zong kha ka van duh. Cucun zeikan ti lai hika DC area te hna a ṭhatnak hi kan hngalh lo khin a ṭhatnak um. A ṭhatnak hi chim awk a ṭha tuk lo i khi a ṭhan i ṭhanpi dingmi khi si caah khin a ṭhatnak chim thiam awk ṭha lo. Le kha caah khan ahohmanh lileng loin zeitindah Pathian nih a kan fial ning tein kan dir lai, kan ṭhut dir lai, rian kan ṭuan lai, vawlei cung nunnak kan timi zong hi vai ah ol deuh in nun ahcun thinlung zong khi a ol deuh le khuaruahnak zong khi a sang kho ve lo. Har deuh i van nun i van ṭan ahcun thluak zong a fim kho ve. Le cucaah cun thlarau fimnak zong kha, thlarau ṭhawnnak zong kha tam ve i cucaah cun mi zei paoh nih hi khua le ram ah DC area kan ṭhut dir tikah lileng thlakam tuk in um lem hlah u ti zong kha thazaang pek ka van an duh hna. Cucun kan khualtlawnnak caah thla nan rak kan campiak i kan lung ai lawm tuk timi zong kha van chim ka duh. Khrihfabu nih thla na kan campiak caan hin ni tiang an dam tein khual ka tlawn khawhnak a si. Kai lawm taktak le hmailei zong nan thlacamnak ka herh taktak. Hika ka hon caan zong ah hin thlacamnak a si ah a dang program kip zong ah tel ve kha ka duh ngai nain ka sining nih khan a van phanh ve lo caah ka hngalh komi kha ka tuah khawh lomi zong um i nan ka theihthiam ve ding zongah cucu van chim ka duh. Khual kan tlawn tikah hika hmun ah atu bantukin thawngṭha kan chimmi te hna vawleicung i ram dangdang nih an rak ngaih lengmangmi zong kha ka van thei ṭhan i kai lawm ngai. Le zeicahtiah cun vawleicung hi kan umnak hmun lawng i um ahcun zeihmanh kan hngal kho lo. Le vawleipi hi a lian tuk ko nain vawleicung ah khuafate khua ti hmanh ah khuate pakhat te ah ai cang an timi a ruang cu vawleicung chan a ṭhat tuk ruangah Laitlang zong kha VZO in hei chawnh khawh a si, telephone zong in chawnh khawh a si. Kan hmaite zong ah an cuan khawh cang caah khan vulei hi a fat tuknak a si. Cucaah cun vulei cung ah hin vulei cung technology a dawi khomi lawng nih khan vulei hi hngah khawh ding si. Culo ahcun vawlei cung thil sining a dawi kho lomi kan caah cun hlanlio i Carson siangbawi te nupa Halkha hrawng an phanh lio dirhmun ah khin um khawh kan si. Le cu ahcun kum upa deuh zong nih vulei hi dawi kan hau ve i khati khan thiam ve zong kan i zuam a hau i sinatu in hman thiam tu kha kan herh cio. Caan um lo tuk buin careltu rak si zong kha a herh ngaingai i Laimi nih hin ca kan rel lo ngai i ca kan rel lo ruangah hin hmailei ah kan fimnak kanmah le kan sining te khan a ṭhancho khawh nakhnga dingah ca zong rel deuh kan hauh caah email te hna zeidang dang thawngthanhnak tete hna zong kha rel ṭan deuh zong kan hauh tawnnak si. Cucaah cun hmailei zongah kanmah le kan sining cio in upa deuh zong nih ka upa ti um hlah seh, mah le sining cio i ṭhancho ding kha zuam selaw cuticun kan thinlung zong kha kan thlarau zong kha ṭhawng deuh hrimhrim lai ti kha ka van chim duhmi si. I tuchun ah thawngṭha chim dingin kai thimmi hi Lamkaltu a ngan pakhat caang hranak hi ka van rel ko lai. Caang hranak in caang hleikhatnak ka van rel hmasa lai. Annih nih a liam riahmah kha an conh ko lio ah cun puanrang aih in minung pahnih an pawng ah cun chikkhat te ah khin an rung dir i, Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van a kai nan hmuh bantuk te hin a ra kir ṭhan lai, tiah an ti hna. A dang pakhat rel ṭhan ka duhmi cu Matthai thawngṭha a ngan 24 caang 30 le caang ruknak hin van rel ka duh. Matthai thawngṭha a ngan 24 caang 30 le caang ruknak hin van rel ka duh. Asinain cu ni le cu caan cu zeitik ah dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo. Fapa zong nih a hngal hlei lo. Pa lawnglawng nih a hngalh. Mi fapa a rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk kha a si lai. Tilian a tlun hlanah khan cun Noah lawng chung i a luh ni tiang khan an ei an ding an i ṭhi la i an um i tilian a hung tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang kha cu zeihmanh an hngal lo. Mi fapa rat tikah cun cu bantuk cun a si lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Thla kan cam ta lai. Kan Pathian tuchun ni hi Bawipa nangmah thangṭhat dingin caan ṭha na kan pek i Bawipa na sal kei zong na thawngṭha chim dingin na ka timhtuah lam na ka hruai caah ka lung ai lawm na min kan thangṭhat. Bawipa kan hngalh lomi kong hi Bawipa kannih nih na cathiang kan hmuh ningin kan chim tawn tikah kan Pathian Bawipa na cathiang hi chim sual lai zong Bawipa ka phang. Cuti ṭhiamṭhiam in a ngaitu hna zong nih theihpalh lai zong ka phang i Pathian Bawipa nangmah nih kan cawnpiak law Pathian Bawipa nang nih na Thiang Thlarau in lam kan hruai ko sawh tiah Khamhtu Jesuh Khrih min na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan hnu zarh kha cu kan Bawipa Jesuh Khrih temtuar zarh a si an ti. Zeicahtiah cun lianngannak he zarh hmasa ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu Jerusalem ah a lut i cuticun lianngannak he luh lio ah khan cun mi tampi hna nih Hosana an ti i puan zong an phahpiak, thinghnah zong an phahpiak i cucun lawmh a tong nain nihnih nithum a rauh ah Hosana a dai. Nilini ah Lanhtak puai a si i kan Bawipa Jesuh Khrih cu zan ah mitthli he a thlan thisen tiang chuak in thla a cam i Gethsemane dum cu kan Bawipa Jesuh Khrih a lung a kuai tuknak hmunhma a si. Cuka hmunhma cu thla cam tikah kan caah a tuar tem dingmi, a ton dingmi hrai cu a caah a rit tuk i a celh lo caah ka pa hi hrai in ka lakpiak ko ti tiangin ti hmanh selaw Pathian duhnak, pa duhnak tu kha a dongh tiangin a zulh caah nangmah nawl si ko seh a ti i a ton hnga dingmi vailamtah nak cu ton dingin ai tim ṭhan. A thaizing suimilam pakua ah vailam cung an thlai. Zanlei suimilam pathum ah a nunnak a liam i cawn ning a ni cu kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cung i harnak fak bik kan caah a temtuar ni si i cu a temtuarnak ni le caan cu Good Friday tiin kan ti i cucu vawlei cung hmun tampi ah a bik in Europe ram te hna cun an national holiday a si i mi tampi hna biakinn phaknak nakin zei kan ti lai Mirang pawl cu an holiday kha vawleicung nuamhnak in a hmang deuhmi tu hi an tam cang. Le kannih zumtu hna kan caah cun Pathian bia in nunnak kan hman i Khrih kan ca i a thihnak a temtuarnak kha fiangkhun in kan theihnak a cang i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a temtuar zarh tiah kan ti i zarhpini a chuah tikah cun cu zarhpini kan timi thawhṭhan ni kan timi tu cu teinak he a thawhṭhan ni a si. Le kan Bawipa Jesuh Khrih kha cu bantukin thawhṭhannak cu kan hnu zarh kha si. Tu zarh hi cu mi tampi hna lungfiang lo in an um zarh a si. Zeicahtiah cun Pathian Fapa kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian a si i Pathian a si i minung sinak kha van la in Mary chungin a chuak i vulei ah minung kan sining te kha a hong kan ṭawm i fahnak zong kanmah sining te a tuar i ngaihchiatnak zong a tuar i cucun lungkuainak zong a tuar i cucun lunglawmhnak zong a tuar i lungretheihnak zong a tuar i Gethsemane dum i thlan hmanh thisen chuak tiangin lungretheihnak a tuarmi kha si. Zeicahdah Pathian Fapa simi nih cutluk tiang lawmmam cun Gethsemane dum ah thisen tiang chuak in lungretheihnak a tuar ti tlak a si. Sihmanhsehlaw minung nih kan sining a hong a ṭawm hnu ahcun minung sinak kha ai phuak hlei lo. Pathian Fapa sihmanhsehlaw minung kan sining tein a temtuar ning te kha ai tim i vulei cung a nun chungah a tuahmi vialte hi minung nih kan hmuh khawh i kan i cawn khawh ding tein lam ai kawlmi ai timhmi le a kal cuahmahmi cu a si. Cuti bantukin ṭhawnnak he kum thum chung rian a ṭuan i mitcaw nih khua an hmuh i kebai in kal khawh i hnachet nih hna an thei i mithi an thaw i thinghmui hma an dam te hna cu mikip hmuh a si caah cu tluk i ṭhawnnak a ngeimi kan Bawipa Jesuh Khrih kan hnu zarh i vailam cung i a thih ko cu mi nih hin tu zarh chung cu lungawṭawm in zeitindah a si ne a zultu hna ca hmanh ah zeitindah a si khawh ti mi thinlung an lak lawh tuk lio a si. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a dawt zultu hna he a donghnak bik caan rian ei ah khan nan ka theih zungzal nak hnga dingah a ti i Bawipa nih theimi minung nih theimi nangmah le keimah nih thei zungzalmi si kha a duh caah zanriah ei lio ah kan ca i a temtuarnak ding kong kha a chimh hna i thisen kan ca i a luannak ding kong chimh pah in zanriah an ei lio ah bia a kan cah. Cuticun a thih hnuah a tho ṭhan i a tho ṭhanmi Khrih nih khan mi tampi hna a bik in a dawt zultu hna nih a tho ṭhan ti kha an theih khawh nakhnga ding ah hin ni 40 chung kha vulei ah khan a tlong i dawt zultu hna sinah a lang lengmang. Ka tho ṭhan, ka nung ṭhan, thihnak dah ka tei lo ti kha chim khawh ai zuam. Cu tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a dawt zultu hna nih khan zei kan ti lai, an hngalh khawh ding te khan lam tampi in a kawl tikah a tho ṭhan i cu kong cu van chim tung awkah khan caan um lo caah khati khan van langhtak ko selaw cu bantukin a ti lio caan ah hika hin vei ah ni 40 chung kha vulei i a um i a tho ṭhanmi Khrih teinak he thawh ṭhannak kong kha ai langh lio ah van ah khan ni 40 hnu ah khan a kai i cu van i a kai cu a zultu hna zong nih cun a liam riahmah kha an hmuh tikah cun puanrang ai aihmi minung pahnih nih khan an ra i Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko, tiah khan an ti hna i nan sinin van ah kaimi Jesuh hi van ah kai nan hmuh bantuk te hin a rak kir ṭhan lai ti kha an chimh hna. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a ra ṭhan lai tiah hika hin puanrang aihmi hi vanmi an si tiin ruah a si. Cu hna nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan ning kong kha nan hmuh ning tein dawh a rat ṭhan lai hi ti kha an chimhnak hna a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhannak ding kong hi vulei caan donghnak ding kong hi vulei cungah hin mi tam tuk nih an palh. Zeicahtiah vulei a dong lai timi ruahnak hi kan Bawipa Jesuh Khrih vulei i a rak tlon len lio kum zabu pakhat pahnih ah hin a rak um. Cucu cun kum kum 500 ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih thih hnu kum 500 ah khan Hippolytus of Rome timi te hna Sextus Julius le Irenaeus te hna nih Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai ti kha kum 500 ah khan an rak ti. Mi tampi nih an ti le an timi chungin vei ah an i palhnak zawn tete kha cawnpiaknak dik ah kan um khawhnak hnga ding ah hin langhter heuh rua tiah van chim ka duhmi cu vei ah a kum kum in tin a kal i kum thong khat le January ni khat zong ah khan Khrihfa mi tampi nih Jesuh Khrih ra ṭhan le vulei a rawk lai timi kha an rak chim hoi. Cucun kum 1533 October ni 19 ah Michael Stifel timi nih cun amah hi match a thiammi si. A thiam tukmi match a thiam tuk caah kanan a thiam tukmi si. A tuak tikah biaceihnak ni cu hi ni suimalam 8 in ai thok la a rak ti. Cucun van lanhtak ning tampi um i Methodist Khrihfabu a dirhtu John Wesley zong nih hin 1836 ah kum thong ram timi hi 1058 in 836 karlak ah hin a cang lai e timi kha biathlam a ngan 12 kha chirhchan in a rak ṭial ve, a rak hmuh chung ve. Cucun tampi ummi chung ka duhnak zawn te van lan 1861 ah Joseph Morris nih cun a zultu hna kha thingthei zong zeihmanh cing hlah u, zeicahtiah cun thaizing ah Khrih a ra lai a rak ti hna. Cu le bang cu ṭih a nung tak. Zeicah? Pawcawmnak ca ding a herhmi thingthei dum tuah dingmi, lo rian ṭuan dingmi zong tuah hlah u, thaizing a ra lai timi kha a cang i Joseph Morris nih a zultu hna kha takha rak cawnpiak hna. Hi thil hi hmun tampi a cang i kan Lairam te hna zong a cang i kan Bawipa Jesuh Khrih ra ṭhan lai i vei ah vulei a rawk cang lai i cucaah cun zeihmanh cing ti hlah u, lo zong tuah hlah, um sawh ko timi hi Lairam le bang ca tam ngai. Keimah zong Sangau i oh Sangau tiah Sangau van awi nan ti tawn mi nan theih ko lai. Thaltlang i a ummi hna minung inn 30 hrawnghrang te rak simi khua ah inn 300 ah ai cang i Pathian nih a kan hruai tiin thlarau rianṭuannak in Thaltlang khua ah van awi le a hawile pawl cu khua an sa i cu lio ah cun aw khi pastor ka ṭuan tir kum thau ah si le kan khuami zong kha an va kal. An va kalnak a ruang bik cu Van Awi nupi Lal Di Hel cungah kha a tak ah khan ca rak a ṭial tuk tikah kha vialte kha va zoh ah an kal i cauk chapi khat an van ṭial i an rak ra i kei hna kha banhla khur 100 ka cing lai ka ti i ṭhal chung vialte kha banhla ka phur i banhla kung 100 cin ding bak khan a kung ka rel i dum ka tuah i kung 100 ka cin i na ei man bak la lo tiah kan khuami pawl nan ka ti. Kan inn pawng ah theithu kan cin i na ei man lai lo e, tuah duh hlah lawn ka ti. An bia rak ngai ning law banhla kung 100 cin kha ka ngol hnga i ti fu hna kha banhla karlak ah tampi kan cin le a zuar kha um lo i vei ah banhla hna le bang cu a kum khat chung a hong ṭha i a kum vui cun nge tampi hong cuar i ei cawk lo bak kha banhla tlai i sinain zei kan ti lai, caan a dong la timi kha cu aho zong nih hngalh a si lo caah teh an ruah palh ve i cuticun theithu le zeidang dang kan cinmi te pawl hnu ah tampi za 1861 ah hin Joseph Morris zong nih cuti bantuk cun Jesuh Khrih rat ṭhannak kha rak ti bal cang. Hika zongah Joseph Smith Mormon pawl i an hruaitu bik zong nih hin 1890 kum khat a ti. Catholic zong nih khan 1900 le kum khat an rak ti ve ti bantuk, Jehovah Witness zong nih an rak ti ve. Cucun 1917 in 1930 ah hin San Mung Mun timi Korea pastor pa a zultu pawl hna zong nih hin Jesuh Khrih nih a voi nolh ah a ra ṭhan lai timi Bawipa he Reverend Moon bak a si an rak ti ve. Ruat hmanh lo te tahchunhnak ah kan pastor pa hi senior pastor pa hi a ra ṭhan lai kan timi bawi bak kha si ti khan khi an ti ve mi Reverend Moon khan rak zumh ve. Cu tluk cun minung zumhnak le sining kha vulei ah a hong um i cuticun a naih deuh cem ah a hong cang ṭhanmi 1990 kum ah hin Herbert Armstrong pastor pa Worldwide Church of God timi pawl zong nih zong nih hin 1970 kum ah Jesuh Khrih a ra lai ti kha a ti ve ṭhan. A dang kan kal tuk ti lai lo, a tam tuk. A naih niam cem ah 1990 kum li September ni ruk ah khan kan hnu i kum 2012 i caan a dong la timi tu a timi Harold Camping nih hin cauk kha ṭial tikah Jesuh Khrih a ra ṭhan lai timi kha 1990 kum li ah a ra ṭhan lai timi kha ṭial ṭhan. Cuticun hong kal i makhapa ṭhiamṭhiam nih khan kum 2011 May ni 21 ah khan rapture timi khi vei kha mithianghlim lawr mu makha kha May ni 21 ah khan a cang lai. Cucun vei ah October ni 21 ah vulei caan a dih la timi kha a phuan ṭhan. Cucun a van cang ti lo i a van can lo tikah khan zei kan ti lai aw vei ah September ni 29 kum 2011 zongah Ronald Wayne timi nih khan vulei caan a dong lai, Jesuh Khrih a ra ṭhan lai ti a rat ṭhan lo tikah khan a kum vui thongkhat kum 2000 kum 12 May ni 27 ah a ra ṭhan lai van ti a ra ṭhan lo i a van thawn ṭhan i kum 2013 May ni 18 ah a ra ṭhan lai a van ti ṭhan. Voi thum bak ai nawl i a nganh lengmang i cu bantukin hmailei ca zong hi kum 2025 ah, kum 28 ah, kum 2057 ah caan a dong la timi phuannak cu a hung um hoi cang. Le cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan hnu i Galilee mi hna nih van i a kai lio nan hmuh bantuk te khan a hung ra ṭhan lai tiah a timi kong hi a ni le caan an pek lengmang i an palh peng. Pathian bia hi palh dingin chim awk a si hnga maw ti khi ka ruat ngai ṭheo. Le zeicahtiah cun keimah pumpak zong nih thawngṭha chim zongah kai ralring ngai ka ṭih ngai mi cu zema ngan pathum cu si ko. Lei kong a chim le lei nih a chim tikah hin zei kan ti lai, saya si hi duh tuk hlah u. Midang nakin fak deuh in sual phawt biaceih kan si lai ti kha nan hngalh ko cu te ti kha James a ngan pathum nih a kan chimhmi si. Le cucaah cun ka ruat pahmi cu hi ti pal lengmang bu in Jesuh Khrih rat ṭhannak ni le caan kong he chim peng ding khan Bible nih a kan fial maw ti kha van zumh van zoh awk a hau i cu ahcun kan Bible cathiang kan relmi Matthai ngan 24 36 kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a chimmi hi an zulh lo caah, an theih lo caah, an hngalh lo caah hin hi ti bantukin Jesuh Khrih a rat ṭhannak ding kong ani hi an chim pengnak a si ee ti kha an ti. Le hika hin kan rel bantuk khan cu ni le caan cu zeitik ah dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo, Fapa zong nih a hngal lo, Pa lawnglawng nih a hngal tiah a timi kha Fiang tein hngal hna selaw atu bantuk hin palh lengmang in Jesuh Khrih rat ṭhannak ni le caan kong kha an chim hnga lo tiah hin an ti. Cu zong hmanh ah cun Matthai ngan 24 chung ṭhiamṭhiam ah caang 20 le caang kuanak ah kan zoh a si cun mi fapa ratnak kong kha kan Bawipa Jesuh Khrih a chim. Zeitindah chim ti ahcun cun mi fapa hmelchunhnak kha van ah a lang lai. Khi tikah mi fapa cu lianngannak le sunparnak he vancung a rat kha nan an hmuh lai. Muko nganpi cu an tum lai i a vancungmi kha vulei kil li ah a thlah hna lai i vanrang tawi khuazakip in a thimmi hna kha a pumh hna lai a ti. Bawipa a zummi hna a thimmi hna pawl kha Bawipa rat tikah cun vancungmi nih khan vawlei kip ah khan thla in pumh an si lai ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim. Sinain theipi kung in a tangdot ah hmelchunhnak kong a chim tikah hitihin kan Bawipa Jesuh Khrih a ti ṭhan. Hihi philh hlah u, hi vialte hi atu i a nung liomi hna an thih dih hlan ah hin a tlung ko lai. Van le vawlei cu an rawk lai, ka bia bel a rawk bal lai lo, a ti. Mah hi ka zawn te hin ṭha tein van ngai hmanh seh. Bible zong hi a bik in Matthai a ngan 24 hi thei a har ngai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi thil vialte hi atu i a nung liomi hna an thih dih hlan ah hin a tlung ko lai a ti. Ziah cu bia cu a chim ne kon. Jesuh Khrih nih hi bantuk ah rat ṭhannak ding vulei caan donghnak ding le mi fapa ratnak ding kong a chimmi hi a palh tiah a titu kha a bikin biaknak dang pawl kha an um ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian a si. A palh hnga maw? A palh awk a si lo. Sinain hi cawnpiaknak hi Jerusalem le Judah miphun an rawknak ding kong a si. Hi rawknak ding hi cu a ni le caan hi atu a nung liomi hna an nun lio a si lai ti kha chim duhmi si an ti. Cu ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih ai palh lo, ai palh kho lo. Le a chimmi hi cu ka zawn ah a si lai ti ahcun ai palh lonak a can zong a cang taktakmi Jerusalem a rawk taktak, Judah miphun pawl an rawk taktak. Cuticun thil a cang dingmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih mi fapa ratnak ding le vulei ah cang dingmi kha kom in a chim kem tikah mi thinlung kha laklawhnak a um pinah midang zong nih zeicahdah Jesuh Khrih nih amah chan ah a cang lai ti ko mi a can ṭung lo Jesuh nih a palh ti tiang zong in an tinak tiang kha a hong chuak. Jesuh Khrih rat ṭhannak kong ah khan a caan ahcun kan chim lo caah hin an zum rua lo tiin ruahmi kha a um ngai ṭheo. Jesuh Khrih a rat ṭhan dingmi hi kan zum, kan zumh dih. Kan chim tam lonak cu a ni le caan kong kan hngalh lo caah khan kan chim lonak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi a ra ṭhan ko lai ti hi kan zumh cio mi si. Sinain kan zumhmi hi Mirang holh in realize eschatology an ti. Hmailei thil hngalh chungnak ti khi a van si deuh i minung nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih ratnak ding kong hi kan nunnak ah kan rak tem i kan rak hngalh chung i kan rak i timtuah i ready te kan um kha a herh. Hmailei caah ai ready mi si minung kha kan herh ti kha a si. Khatlei ah theology conservative fundamentalist pawl nih minung kong kha minung leikap kha fak tuk in hi theology nih a chim caah a liberal deuh ti bantukin hi theology cu ti bantukin a timi cu an um ve. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ding kong hi tuchun ni ah kanmah ca hin zeidah a hmaan ti hi a fiang ko rua tiah ka ruah. Kan nunnak nih hin Jesuh Khrih a ratnak ah hin ai ready maw kan ai ready mi kan si maw ti hi zoh awk a si deuh rua tiah ka ruah. Ani le caan kong in kan ti ma cun hi pin lei zong ah ani le caan kong cu chimtu cawnpiaktu tampi kan nei lai i Setmat te ni le caan an chim ahcun minung zeizat paoh nih an chim zongah palh peng dawh an si ko. Kan hnu deuh i kan hnu bik i Jack Van Peck im kan ti lai cu cu pa le bang nih cun thong kum thong hnih le kum 12 kha zei kan ti lai khati khan a ra ṭhan lai ti ko nain kha a timi ni kha a hmaan ve hlei lo i anih hna le bang kha cu zei kan ti lai khi vei ah atu nai te thil a si television in thawng ṭha chimmi evangelist si. Hmailei zong ah hin a ni le caan kong ah cun zumtu hna nih hin buai ding lo ding hin hihi an palh ciami tampi hi a langhnak dingah kan chim duhmi si. Sinain Jesuh Khrih rat ṭhannak ding kong ah a ra la lo ti cawnpiak kan duh ruang ah si lo. A ratnak ding ah hin zumtu tampi hi kan i ready maw? Hngalhcianak kan nei maw ti hi ka chim duhmi si tuchun hi. Bawipa Jesuh Khrih a zultu pawl an manh lo taktak. An laklawh ve. Peter bang hna cu Jesuh Khrih vailam an tah i zei tu awk a thei ti lo i a rian ṭhing te ah a kir. Zeidah a kir? Ngatlaih ah Tiberias rili ah ka kal lai ti zultu dang nih an zulh i Tiberias rili ah a kir. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnuah a rian ai fiang lo. Nihin ni ah zumtu tampi hi ti a hrin ṭhanmi hi ka hrin ṭhan ai timi hna hi kan rian ṭhing ah dawh kan kir lengmang cu. A tho ṭhanmi Khrih a zum cangmi nih dawhaw kan rian ṭhing ah kan kir peng cu. Voikhat kan hrin ṭhan nain kan kaltak ciami nun kha dawh kan kal hnawh ṭhan lengmang cu. Nihin ni ah zumtu kan nun dawhaw duh a nung lo cu. Vulei cungah thawngṭha chimmi tampi missionary tampi an thlah ko nain vunrang pawl nan thlah ko nain Indira Gandhi India rampi meithal tlai loin luatnak a petu nih cun vulei cungah ka duh bikmi cu Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak hi a si sihmanhsehlaw Khrihfa cu ka si lai lo a ti. Zeicahtiah Khrihfa nunzia nih Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak a dirh ṭho kho lo. Kan i cawnpiaknak a ṭha. Kan nun kong kan i cawnpiak i kan hrin ṭhan a ti cangmi zong nih Khrihfa nun ah kan kal lo tikah kan nunzia nih thawngṭha chim lo tikah nihin ni ah Khrihfa nun cu duhnung lo ngai in a um. Kawlram hna ca le bang ahcun 3 M's an ti le M pathum an ti le military le merchant le missionary ralkap le zei kan ti lai chawhrawl merchant mu chawhrawl mi le missionary vanchiat kan ti hnga maw vulei cung dihlak ah khan Pathian thawngṭha chim i a rak um lio ah missionary tampi thlah lio ah khan vunrang pawl nih vulei ah khan ral an doh lio si fawn. Cucun vulei cungah chawn hrawl i merchant pawl kha tampi an thlah tikah cu 3M M pathum ca i tong hna kaw vulei cungah khan thawngṭha maw si deuh maw missionary maw si maw asiloah chawhrawl maw si maw siloah ral do hme si ti an fiang lo. Vulei khan rak buai cu. Kawlram te hna nih cun a si ve cu zeicahtiah Kawlram te hna zongah khan raldohnak um lio ah zasan te hna zong zeicahdah Kawl siangpahrang a tlaih i thong chungah a khum ti ahcun missionary chawhrawlmi siloah ralkap si si lo kha a vun hawng nih a thleidang kho lo. Sapai si lai tiah an ruah i an tlaih i thong chungah an khum ko. Kum hnih dengmang thong a tla i zasan hna le bang cu Kawlram khi tluk ni li na do kedan lo a ke in kalter la ke zong a choi viar cu. Cu tluk tiang cun Jesuh Khrih thawngṭha ca a tuar i cu pa ah cun Baibal a leh cuahmah mi kha za lai san i Thonginn i um lio ah a nupi En nih cun Baibal le ding kha mawng inn kha a hei kuatter i a chantling chung te ah Baibal a chiah i thonginn ah a hei kuat i chantling a kuat i zasan a rak pho i Baibal cu a let i Ava thonginn ngiangpin le ah an ṭhial hna lio ah an ke cu an ṭem hna i ramdang thongtla pawl cu thirhri an khih hna i an kalpi hna i Ralkap pawl nih cu chantling cu lamthlang an hlonh tak i mawng inn kha va kal ṭhan i mawng inn nih cun khoika thlaza san um hnga tiah va hawlnak ah cu chantling a chantling te cu a va hmuh i a chung a ummi cu Pathian bia si Baibal. Zeitluk in dah Vuleipi a buai zongah minung nunnak an fian lo lio zongah Pathian bia tlau khawh lo timi cu Jason nih a rianṭuannak pak hin fiang tuk in a lang. Cuti bantukin zei kan ti lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih rat ṭhannak kong nihin ni hrawng hi kan hnu ah thawhṭhannak sihmanhsehlaw mi tampi nih thawhṭhannak kong an thei lo i thei khawh lo lio caan ah kannih cu a theitu kan si. Sinain a fiang lomi hna kan um sual hnga dek maw ti zong cu van ruah a hau. Lung a fiang lomi Peter zong cu a rian ṭhing ah kir i nihin ni ah zumtu tampi hna kan rian ṭhing ah kan kir kan timi kha hmai ah kal chin loin a ngaingai ahcun kan rian ṭuanmi ṭhing lengmang kan kir i evangelist tampi kan cah atu zong kan cah rih lai crusade tam nawn kan tuah lai hi aw. Hmai ah tam deuh ap kan hau. Cucun a hrin ṭhan rih lomi kha lut u. Sawm hna u. Zeicahtiah Jesuh Khrih rat ṭhannak ding hi a ra ko lai cu. Ani le caan hngalh lo si. Kan nun chung a ra la ti kha kan chim kho lo sihmanhsehlaw Vulei caan a dongh tikah ma si lo kannih cu vulei cungah nung peng ding kan si lo caah khan Jesuh Khrih rat hngah kha kan hau lo. Kan nun chungah Jesuh Khrih zumtu, khamhnak a fiangmi, a hrin ṭhanmi, Jesuh Khrih ran ṭhannak ca ding ah kai ready maw tiah fiang te a um dingmi zumtu kha kan si awk si. Cu zong hmanh ah cun hika hin a hong fiangmi cu zeitluk in thla vanmi an a manh lo timi hi van langhter zong ka duh. Cu hlan deuh te ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan hnu ah zeitluk in dah zultu hna sinah rian a ṭuan. Peter bang hna cu Tiberias rili ah va fu ṭhan i Johan fapa Simon na ka daw maw tiah voi thum tiang tiang va hal ṭhan. Voi thum tiang tiang va hal ṭhan. Peter nih cun kan dawt ko a ti. Kan dawt ko a ti i ka tuukhal hna ti le cu lio ah cun ngatlai in rak um lio ah ka zul law tiah Jesuh Khrih nih a rak auh i a voi hnihnak nga tlaih hnu ah hin ka zul tiah khan a auh ṭhan. Cucu Johan Thawngṭha a ngan 21 caang 19nak ah hin ka zul tiah Jesuh nih khan Peter kha a auh ṭhan. Voi hnih auhnak bak a tong ve. Kan mawh lo ti u, mi zei paoh hi kan hrin ṭhan. Voikhat auhnak kan fiang, kan rian ah kan kal ṭhan. Peter zong auh ṭhan, ka zul a ti. Cucu Jesuh Khrih nih voi hnihnak kha auh ṭhan. Cu le bang ah cu hi hi na ka daw maw ti kha voi thum tiang tiang lung lung zur lakin Peter kha a va auh hnu ah hitihin a timi si. Cu zongah cun Peter nih cun aw midang zultu pakhat kong kha Jesuh Khrih a ruah ṭhan. Cucu Johan kong a si. Johan kha Jesuh Khrih hngauhchan in zei kan ti lai? Ahodah an leirawi dingmi cu a si, nangmah an rawitu cu a si tiah a rak haltu si le cu pa kong kha teh tiah a hal. Jesuh Khrih nih cun hitin a ti, ka rat tiang a nun ka duh a si ahcun cucu nang caah zeidah a poinak a um? A zul, a zultu ka zul ko tiah a ti. Johan kong kha Peter nih a ruah ngai lio ah khan Jesuh nih Johan kong hi cu ruat duh hlah ti khan ka si. Nangmah ca poinak um lo, a zultu in ka zul ko ti. Tuchun ah hin zumtu kan sinak ah hin Jesuh Khrih zulnak ca dingah cucu si ruangah khakha si ruangah takhan si ruangah ti kan timi tampi kan ngei cio. Peter sin a chim ning tein cun tam tuk kha chim len duh hlah, ka zul ko, hong ka zul ko, a zul in ka zul ko ti hi Pathian nih a kan kawhnak, Khrih nih a kan kawhnak a si. Vanmi hna cu zeitluk in thla an manh lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah lio van mipi, Van ralkap bu an awlokchong, van ah hla an sa. Cucun a thawh ṭhan tikah thlan i Magdalene, Mary Magdalene le Mary nu dang hna an kal tik i a tho ṭhan dawkaw tiah a rak chimtu hna cu vanmi ṭhiamṭhiam. Cucun kan Bawipa Jesuh Khrih kha van ah kai tikah vanmi pahnih ṭhiamṭhiam an lang i Galilee mi hna atu i nan hmuh bantuk tein a ra ṭhan lai ti kha an chimh ṭhan hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai ngan 24 chung i a chim ning in cun mi fapa a ratnak ding kong a chim le bang ah hin cun vanrang tawi khuazakip in a thimmi hna kha vancungmi kha vawlei killi ah a thlah hna lai i a pum hna lai ti vanmi hi an manh lo taktak si. Minung kan nunnak ah hin zumtu kan sinak ah hin zeitluk in dah vanmi hna nih kan lakah rian an ṭuan. Vanmi cu minung ser hlan in ser hmasa an si ti si an ruah ning ahcun minung a ser hna kha cu a hnu bik niruknak si kha hlan i zeidang vialte a ser ah khan vanmi hi a ser hna tiin ruah si. Pathian nih amah lamkaltu a sermi hna vanmi hna kha an a manh lo peng i kan Bawipa Jesuh Khrih a rat tik ni bang ahcun i manh lo tak i rian ṭuan ding kha an si. Zumtu a thimmi hna kha au dingin takhan kan caah rian ṭuantu ding an si. A si kun ahcun teh kannih hi atu bantukin Pathian vancungmi hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih ratnak ding kong chimmi kan si. Vanmi hna nih an tuahmi paoh hi cu van zoh tikah a hmaan peng. Vanmi hna nih Galilee mi hna sin i an chimmi zong hi a hmaan ko lai. Jesuh Khrih a rat ṭhan um te lai kan hngal lo. A rat ṭhan hlan ah kan thi ahcun kanmah lila kha Bawipa sinah a kaltu ding kan si lai i a si kun ahcun Bawipa he kan tong kho taktak hnga maw? Kan nunnak nih hin Bawipa he tong kho ding takin kan um maw? Paul nih cun Thessalon khuami hna sinah ca kuat tikah daihnak a kan petu Pathian nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih rat ni ah nan sining pin nan thlarau he nan nunnak he nan pumsa he palhnak um loin in chia hna seh a ti. Korin kuat khat sorry Thessalon kuat khat a ngan panga caang 20 le caang thumnak ah nan sining pi hin palhnak um loin in chia hna seh ti. Le cucaah cun tuchun ah zumtu kan nunnak ah hi tluk in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a liamcia zarh chung cu kan caah harnak a tuar i khamhnak a ser dih i khamhnak ai lim cang i nihin ni ah kannih caah cu a fiangmi cu nangmah le keimah caah van innka pi ai ong cang. A zummi kan caah Bawipa nih a sermi vialte a fiang pup cang. Vailam cungah thihnak a tuar i kan caah harnak a tuar i kannih khamhnak a fiang cang. Kanmah nih kan tuah awk um loin amah nih a lim i kannih cu a zum i Bawipa a duhmi si lawng, a zulmi si lawng, a zummi si lawng kha kan bai i cutu cu zeitik caan i Bawipa a va rat zongah kannih cu van ah a kai ding kan si. Bawipa lunglawm te a hmu ding kan si. Vancung member si cangmi hna, vulei serhlan thah cia Pathian tufa nunnak cauk chungah min ṭial cangmi hna kan caah cun Bawipa ratnak ding cu lunglawm tein kan hngahhlang tein kan co awk, kan don awk si ko. Cucu co ding in cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh bantuk hin langhngan tein Bawipa ratnak cu nan hmuh te lai ti i vulei ah cun kan hmu la ti awk kha chim awk ṭha lo sihmanhsehlaw kan thih hnu tal ah cun zumhnak he Bawipa cu kan tong kho lai, a tong kho ding kan si lai maw ti tu hi tuchun ah kan ruah ding ah sawm kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.